Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Lubuj Knjeza swojeho Boha z cyłeje swojeje wutroby a blišeho kaž sebje samoho. Aleluja, aleluja. Knjez budź z wami. Słowa swjatosć čenja po Marku. Přistupi jedyn z pisma wučenych a wopraša so jeho: Kotra kaznja je ze wšěch prěnja? Jezus wotmołwi: Prěnja kaznja je: Słyš, Izraelo, Knjez naš Bóh je Knjez sam jenički. A lubuj Knjeza swojeho Boha z cyłeje swojeje wutroby a z cyłeje swojeje duše a z cyłeje swojeje mysle a z cyłeje swojeje mocy. A druha je tuta: Lubuj swojeho blišeho kaž sebje samoho. Žana druha kaznja njeje wjetša hač tutej dwě. A rjekny jemu pisma wučeny: Derje, mištrje, poprawdźe sy prajił, zo je wón jenički a zo njeje druheho při nim, a jeho lubować z cyłeje wutroby a z cyłeje mysle a z cyłeje mocy je wjele wjace hač jěpalne a druhe wopory. Jezus widźo, zo bě wón mudrje wotmołwił, rjekny jemu: Njejsy daloko wot Božeho kralestwa. A nichtó sej hižo njezwěri jeho so prašeć. Dobre poselstwo našeho Knjeza a Zbóžnika Jezusa Chrystusa. 482. 472. 472. Jezuso, Syno žiweho Boha, Smil so nad nami. Ty wotkrywaš lubosć Wótca k nam. Smil so nad nami. Za nas sy do smjerće šoł a stanył z mortwych. Sy wěčnje žiwy a nas žiwiš. Ty sy wěrny chlěb, kiž dawa swětej wěrne žiwjenje. Modlmy so za naš lud a za wšitke ludy zemje. Zwarnuj swět před zničenjom a přede wšěm złom, wuwjedź jón z wójny a hłodu. Prosymy će. Dopjelń žadosć ludow za pokojom, swobodu a sprawnosću. Prosymy će. Pomhaj nawodam ludow jednać k dobremu wšitkich ludow. Prosymy će. Wótcowa lubosć njech so wopokaza nade wšěmi ludami. Prosymy će. Chwalba Twojeje miłosće, Božo, njech klinči po wšěm swěće. Prosymy će. Na stronje 142. 142, nakromne čisło 29. Modlmy so zhromadnje. Božo, zwopominaj swoju cyrkej, wumóž ju wote wšeho złeho, sčiń ju dospołnu w swojej lubosći a zwjedź ju ze wšěch kóncow zemje do kralestwa, kotrež sy jej spřihotował. Tebi chwała a sława na wěki. Amen. Aleluja. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis memoriam reliquisti, tribue quaesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugeter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Z njebjeskim žohnowanjom njech su požohnowane wšě lěsy, pola a łuki. Požohnowany njech je Boži swjaty lud. Žohnowani njech su naši susodźa a wšitke ludy zemje. To spožč wšehomócny Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Amen. 569.